သူလက်ထပ်လိုက်ပြီ He just got married. သူလက်ထပ်လိုက်ပြီ He just got married. He just got married. ဆုံးဖြတ်ချက်ချပါ Make up your mind. ဆုံးဖြတ်ချက်ချပါ Make up your mind. Make up your mind. ဒါအရန်အချိန်ယူတယ် It really takes time. ဒါအရန်အချိန်ယူတယ် It really takes time. It really takes time. ဈေးကမနေမများပါဘူး The price is reasonable. ဈေးကမနေမများပါဘူး The price is reasonable. The price is reasonable. ကျွန်တော်မှာအကြံကောင်းတစ်ခုရှိတယ် I have a good idea. ကျွန်တော်မှာအကြံကောင်းတစ်ခုရှိတယ် I have a good idea. I have a good idea. သူကအရန်စမဲကြတယ် He is very smart. သူကအရန်စမဲကြတယ် He is very smart. He is very smart. အဲ့ဒါမင်းကိုဘယ်သူပြောပြလိုက်လဲ Who told you that? အဲ့ဒါမင်းကိုဘယ်သူပြောပြလိုက်လဲ Who told you that? Who told you that? ဒီနေ့တနင်္ဂနွေနေ့ဖြစ်တယ် Today is Sunday. ဒီနေ့တနင်္ဂနွေနေ့ဖြစ်တယ် Today is Sunday. Today is Sunday. နားရစို့ Let's take a break. နားရစို့ Let's take a break. Let's take a break. အိမ်ပြန်ကြစို့ Let's go home. အိမ်ပြန်ကြစို့ Let's go home. Let's go home. ကျွန်တော်ဒါကိုမလုပ်နိုင်ဘူး I cannot do this. ကျွန်တော်ဒါကိုမလုပ်နိုင်ဘူး I cannot do this. I cannot do this. အဲ့ဒါကောင်းလေးလားကောင်းမလေးလား Is it a boy or a girl? အဲ့ဒါကောင်းလေးလားကောင်းမလေးလား Is it a boy or a girl? Is it a boy or a girl? အရှင်နေဘယ်လိုလဲ How are things going? အရှင်နေဘယ်လိုလဲ How are things going? How are things going? ဒါဈေးဘယ်လောက်ပေးရလဲ How much does it cost? ဒါဈေးဘယ်လောက်ပေးရလဲ How much does it cost? How much does it cost? မြင်နိုင်သမျှမြန်မြန် As soon as possible. မြင်နိုင်သမျှမြန်မြန် As soon as possible. As soon as possible. မင်းတို့ကျွန်တော်ပျော်ရွှင်ပါတယ် I am happy for you.
မင်းတို့ကျွန်တော်ပျော်ရွှင်ပါတယ် I am happy for you. I am happy for you. မင်းကအချိန်ကိုက်ပဲ You are just in time. မင်းကအချိန်ကိုက်ပဲ You are just in time. You are just in time. ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုစူးစမ်းရမယ် I'll have to try that. ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုစူးစမ်းရမယ် I'll have to try that. I'll have to try that. စိတ်မလွဲစေနဲ့ Don't lose your head. စိတ်မလွဲစေနဲ့ Don't lose your head. Don't lose your head. ကျွန်တော်ပထမအလွှာမှာ I am on the first floor. ကျွန်တော်ပထမအလွှာမှာ I am on the first floor. I am on the first floor. တင်ဘာဖြစ်သွားလဲ What happened to you? တင်ဘာဖြစ်သွားလဲ What happened to you? What happened to you?